Kole atu pē ke fakafonuʻi ʻetau foomu. Ko e hili pē hono tufa ʻetau maʻu meʻatokoni, tānaki mai ʻetau foomu, naʻa fai kuo holoholo ha taha ia heʻetau foomu. Pea tau kamata leva ʻetau polokalama. Thank you. Ko ia, kimoutolu ko ē kuo maʻu ʻetau foomu, ke tānaki mai, kimuʻa ia pea tau kamata. ʻOleva hifo e kai, teʻeki ke tāpuakiʻi ʻetau meʻakai. ʻI peipeisi pē. Tau foomu pē taimi ni tau kei ngāue ki ai. Haʻu fakataha pē foomu mo e peni. And all of this happens because the world is waiting, waiting for one child. Black, white, yellow, no one knows. But a child. ʻOsi ia. Ko ia, nanu ko ia. Kole ke tau kamata ʻetau kiʻi polokalama he efiafi ni, ko ʻeku tuku ha fakatapu ki he ʻAfio ʻa e Tamai ʻo hotau lotolotonga, pea ko ʻeku fakatapu kehe ki he CEO, pe ko e founder ʻo e Lihata Pipeki, ʻia Selemaisi, ʻi ʻAmelika, pea pehē foki ki he Palesiteni ʻo e Lihona Kipeki ʻAmelika, Talo Maake, mo e toenga e kau admin, nau mamata mai ki heʻetau polokalama he efiafi ni. Fai tuku ha fakatapu makehe ki heʻetau Palesiteni ko ē ʻi Tonga ni, Lihona Kipeki Tonga ni, Sele Taufa, pea pehē foki ki he Tokoni Palesiteni, Folole Samani, kae ʻatā pē mau fakatapu makehe heni, kiate kimoutolu e siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, kae ʻumaʻā foki ʻetau fānau vaʻinga, ko e ʻuhinga ia ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he efiafi ni. ʻOku kole atu ke hūfanga atu ke kamata ʻetau polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. Te tau kamata ʻaki pē haʻatau fakalotu, pea kole atu kia Loleto, Lolenoa, ke meʻa mai ʻo fakahoko ʻetau fakalotu, pea ka hili pē ʻetau fakalotu, kole atu ke ke tāpuakiʻi pē mo ʻetau meʻatokoni, ʻatā leva ʻetau maʻu meʻatokoni, ʻosi pē ʻa e lotu, pea te tau fakaafeʻi e Tokoni Palesiteni, Folole Samani, ke ne fakamolemole, ke meʻa mai ʻo fakahoko ʻetau kiʻi lea fakafeʻiloaki, pea ka hili ia, te tau hoko atu leva pē mei ai. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi langi, ke ʻafio mai ʻi he houa ko eni, ʻoku lava ke mau fakatahataha mai, kau ngaahi tamai, pehē foki kau ngaahi faʻē, pehē foki ʻemau fānau. Ko ha polokalama naʻe fokotuʻutuʻu mo palani ke fakahoko he efiafi ni. Mau hanga atu ki he ʻAfiona ke ke fakamolemole ka ke hifo mo ha Laumālie ʻo tokoniʻi kimautolu mo e mēmipa kotoa pē ʻo e poate ko eni, ke nau maʻu ha laumālie totonu, mo ha laumālie fiefia ʻi he efiafi ni, ke fakahoko ʻaki e polokalama ko eni. Mau hanga ai pē ki he ʻAfiona, tāpuekina fakafoʻituitui ʻa e mēmipa kotoa pē ʻo e kulupu ko eni, ke nau maʻu ha moʻui lelei mo ha sino mālohi. Fakaivia kinautolu ko e ʻuhinga ko e ngaahi ngāue kotoa pē, ke nau tokoniʻi ʻaki kimautolu, pea mo e fānau kuo ke foaki kiate kimautolu. Mau hanga ki he ʻAfiona, tāpuekina fakafoʻituitui kimautolu ʻi he malumalu ʻo e fale ni, ke mau maʻu ha moʻui lelei pea mo ha sino mālohi. Mau hanga atu koeʻuhi ko e meʻatokoni ʻoku tuku mau ʻaonga ʻi he houa ni, mau kole ki he ʻAfiona ke tāpuekina makehe ia, ka toʻo hamau ʻinasi, ka tuku maʻu ke hoko ia ke fakaivia kimautolu, koeʻuhi ko e ngaahi ngafa mo e ngaahi fatongia kotoa pē, ka ko ʻemau lotu ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e kole pē ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu naʻe fakahoko atu ʻe Filipe. Kae ʻatā mo au e faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi lea fakafeʻiloaki. Teʻeki ai ke u tuʻu mai kuo fanafana mai e pule, lea nounou pē, kae hoko atu e polokalama. ʻA ia ʻene haʻu ʻo suto ʻetau meʻakai mo toe ʻai ke pule ia ia. ʻOku ou fiefia ke vakai atu kiate kimoutolu, ngaahi mātuʻa, pea mo e fānau, mou tuku taimi ke mou ʻi heni he efiafi ni. Koeʻuhi ko ha fakahoungaʻi e ʻofa kuo fai, pea mo ha feinga ke aleapau, pea mo e fānau. ʻOku tefitoʻi fatongia ʻo kapau te tau fakatokangaʻi, ʻa kimautolu ko ia ʻi he Give Back, ko ʻemau meʻa ʻoku fai ko hono fakaivia kimoutolu mātuʻa, ko e ʻuhinga ke mou tokangaekina ʻa e fānau ʻi he talēniti mo e ako ʻoku nau fakahoko. te mau tokoni ki hono ʻomai ʻo e ngaahi teunga. Tau pehē pē ki hono ʻomai ʻo e ngaahi teunga ko ia ke fakamālohisino ʻaki e fānau ʻi he ngaahi taimi ko ē ʻoku fai ai e fakamālohisino, ko e konga ia ʻa e fatongia ʻa e mātuʻa. Te mau tokoni ke ʻai ha kiʻi sū, ko e konga ia e fatongia ʻa e mātuʻa. ʻA ia ʻoku meimei ke mau fakaivia kimoutolu mātuʻa, kae lava ke fakafaingamālieʻi e fānau, ke mou tokoniʻi ʻa e fānau ke hoko atu. ʻA ia ko hoʻomou tefitoʻi fatongia pē ke teke ʻa e fānau, ko kimautolu te mau hanga fakaivia kimoutolu ke tokoni ki he tafaʻaki ko ia. Ko e manatu he ngaahi taʻu ko ē ʻe 20 tupu kuo hili, naʻa ku manako maʻu pē ʻi he vaʻinga ko eni ko e volipolo, ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ʻi heni ʻa e niʻihi ʻi he timi volipolo. Naʻa ku manako ai mei he middle school ʻo aʻu ki Liahona, ʻo hoko atu ki he timi fakafofongaʻi ʻa Tonga ni, he mau ʻalu ʻo vaʻinga he ngaahi fonua muli. Naʻe ʻi ai ha taimi, naʻe fai e fakamālohisino ia ki he laine ono pongipongi, ha teuteu ke folau atu ki muli ke fai e vaʻinga. ʻI heʻemau tupu hake, kātaki pē kae fai e kiʻi talanoa fakatuʻa ko eni. Teʻeki ke ʻi ai ha taimi ia te u sio ai heʻeku fineʻeiki, ʻoku ne tuʻu ʻi peito ke kuki, pe ko ʻeku tamai, ʻikai ʻaupito. Koeʻuhi he naʻa mau fuʻu tokolahi, pea naʻe ʻi ai pē ʻa e kiʻi sēniti ke totongi ha niʻihi ke nau tokoni he ngaahi ngāue fakaeʻapi, ʻi he fō, ʻi he kuki, mo ha toe ngāue kehe pē ʻi ʻapi. Pea ko ia naʻe tātāitaha ke u sio au heʻeku ongo mātuʻa ʻi peito ke fai ha kuki. Ka koeʻuhi ko e talēniti naʻa mau maʻu. Ko e taimi ko ia ʻoku ʻai ke fai ai ha fakamālohisino he ono pongipongi, te u tānaki mai ha niʻihi ʻemau timi mei Matahau, Nukunuku, mo e ngaahi feituʻu mamaʻo atu, ke mau nofo ʻi ʻapi, ke mau ʻalu fakataha pē he meʻalele ki ʻAtele ki he ʻinitoa, ke fai e fakamālohisino. ʻI he ngaahi pongipongi ko ia, ʻoku ou namuʻi hūfanga fakatapu, ʻoku ʻi ai e kuki ʻoku fai peito ʻi lalo. ʻOku ou totolo hifo e sitepu fakasiosio. Ko ʻeku ongo mātuʻa. ʻOku tuʻu ʻeku tamai he sitou, ne fakapaku e faʻimoa. Ko ʻeku fineʻeiki, ko ia ʻoku ne hanga ʻo ʻai e mā, pea mo e vai māfana, ke mau maʻu, pea mau kiʻi taimi ai ha houa ʻe taha, pea mau toki tuliʻi ʻa e ono pongipongi. ʻOku hāhāmolofia ke u sio au he ongo mātuʻa ʻi peito, kae tālunga mo e talēniti naʻe ʻai ai ʻe kinaua ke feilaulauʻi hona taimi ke na tuʻu ʻi peito ʻo fai e kuki. Mahalo teʻeki ke kuki ʻemau tamai, mau toki kai he toenga fānau. ʻI heʻemau ʻalu ko ia he ʻaho pongipongi ko ia, ʻi ai ha faʻahinga vēkeveke ʻi hoku loto ke u ʻalu ʻo fai e meʻa ko ia ʻoku ou ʻalu ai. Naʻe aʻu ʻemau folau he taʻu ko ia, mau ō ki Haʻamoa, ʻikai ko haʻaku talaihanga mai pe ko haʻaku. Naʻe ʻi ai e faʻahinga ivi makehe ʻi he taimi naʻa mau folau ai, pea naʻe ʻi ai ha faʻahinga fakalāngilangi makehe ne u maʻu, ko e ʻuhinga pē ko ʻeku sio ʻi ʻapi. ʻOku ou poupouʻi ʻa kimoutolu mātuʻa. Kapau te tau ʻamanaki atu ki ha sila, kapau te tau ʻamanaki ke tau ikuna, ʻe kamata pē mei ʻapi ʻa e liliu. Ke sio ʻa hoʻo tama, ʻoku ke tuʻu ke tokoni, ʻalo. Pea teke ʻa kinautolu mei ʻapi. Ko homau tefitoʻi fatongia ke fakaivia ʻa kimoutolu mātuʻa, ko kimoutolu pē te mou hanga ʻo ʻoange ʻa e faʻahinga loto vilitaki ko ia ki hoʻo tama, ke ʻalu ki malaʻe ʻo vaʻinga, ke ʻalu ʻo ako, pea ke hokohoko atu mei ai. Fānau, ʻoku ʻi ai homou tefitoʻi fatongia. Naʻa mou hū mai pea ʻoatu ʻa e ngaahi laʻi contract ko eni, ko homou aleapau ia, te mou fai homou lelei taha ʻi he malaʻe, ʻi loki ako pea ʻi malaʻe foki. Kapau ʻoku tau fiemaʻu ha ola kehe mei he taʻu ni, kuo pau pē ke liliu ʻetau founga, ke tau tuʻu ʻa kitautolu mātuʻa, fakataha mo e fānau, ʻo ngāueʻi, pea te mau tokoni atu ai. ʻOku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Kole atu ke tau ʻosi mai ʻetau tokoni palesiteni, mo e lea fakafeʻiloaki fakahoko. Te tau hoko atu ʻetau polokalama, ʻatā pē mou maʻu meʻatokoni, taimi tatau pē mou maʻu meʻatokoni, mou kiʻi fanongo mai pē ki hono tuku atu ʻo ʻetau fānau fakataha pea mo ʻetau kau touna, pe ko ia ʻoku ne hanga totongi ako ʻetau fānau pea mei tuʻapuleʻanga. Fakatauange ko e kau touna ko eni, ʻoku ʻi ai ʻiate kinautolu ko e kakai ʻoku nau kau ki he ongoongolelei, naʻa nau ako ʻi Liahona. ʻOku ʻi ai ʻiate kinautolu ʻikai ke nau kau ki he siasi, pe ʻoku kau ki he ongoongolelei. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e kakai ia naʻe ʻikai pē ke nau ako nautolu ʻi Liahona, pea nau pikinga ki he Liahona Quebec, ka ko ʻenau saiʻia pē ʻi he fakakaukau, pea mo e ngāue ʻoku fakahoko ʻe Liahona Quebec, pea nau fie join mai pē nautolu ʻo kau ʻi he polokalama. ʻOku ʻi ai pea mo e kulupu heni, ʻoku ui ko e Langakali ʻa Vaikopuna. Ko e kulupu ko eni ʻoku nau kehe ʻaupito pē nautolu pea mei he Liahona Quebec, ka koeʻuhi ko ʻenau saiʻia he fakakaukau, haʻu mo e kulupu ko eni ʻo tokoni ʻi hono totongi ako ʻo ʻetau fānau. Ko ia ko e konga ʻetau fānau ko ia te tau foaki ʻenau ngaahi sponsor ʻi he efiafi ni, ko e feilaulau kotoa ia kinautolu pea mei tuʻapuleʻanga ʻoku nau mamata kotoa mai he ope. Ko e taimi pē te u ui atu ai ho hingoa ʻo e kiʻi tamasiʻi, pe ko e kiʻi taʻahine sipoti, fakamolemole ke meʻa hake pē ki ʻolunga, pea ʻoku ka faingamālie hoʻo tauhi ke mo meʻa hake, ke ʻalu atu leva e taʻahine ke huluʻi koe, ke sio mai hoʻo touna mei tuʻapuleʻanga, ke ne ʻiloʻi pea tonu pē e tokotaha ʻoku ne hanga totongi ʻene ako. ʻUluaki ia. Ko hono ua, ʻi heʻene ʻiloʻi mo ne sio tonu ho mata, ʻe lava pē ke ne tokoni mai ʻi he tafaʻaki ko ia hoʻo vala ako, mo hoʻo nāunau ako. ʻOku teʻeki ke kau ia ʻi he sponsor, ka ʻe toki fakamāfanaʻi pē heʻene sio mai ki he tokotaha totonu ʻoku ne totongi ʻene ako. Te tau kamata ʻi he hono ui atu ʻetau fānau ko eni, fakamolemole, ʻoku ui atu pē, pea ke meʻa hake ki ʻolunga. ʻOku ou ʻilo pē ko e fānau heni, ʻoku fakahoko mai ki he palesiteni, ʻoku ʻikai ke nau ʻi Tonga ni, tautefito ki heʻetau fānau ko ia ʻoku nau haʻu pea mei motu, ʻoku nau nofo fale mohe, ko e konga lahi ʻiate kinautolu kuo nau ʻosi foki atu foki, kuo ʻosi tutuku e ako. Ka kuo pau pē ke tau hanga ʻo ui ʻenau hingoa he pō ni, pea mo announce ai pē, pea mo ʻenau kau sponsor, he ʻoku nau siʻi mamata mai pea mei tuʻapuleʻanga. Ko ʻetau tokotaha fika ʻuluaki ki he efiafi ni, ko Tupou Pongi. Tupou Pongi. Tau pasipasi maʻa Tupou Pongi. Ko e tokotaha ʻoku ne siʻi totongi ʻa e ako ʻa Tupou Pongi ki he taʻu foʻou, tau pasipasi mai ʻa Katalina Foukimoana. Katalina Foukimoana. Pasipasi ki ai. Mālō ʻaupito Tupou. Māhina Lelenoa. Māhina Lelenoa. Siʻi hoko pē taʻahine ki heʻene ʻeiki. Ko e tokotaha ʻoku ne totongi hoʻo ako Māhina Lelenoa, tau toe pasipasi ai pē ʻa Katalina Foukimoana. Mālō. Mary Lavaka. Mary Lavaka. Sai, ʻoku ʻikai ke ʻi hena Mary. Ko e tokotaha ʻoku ne totongi pē ako ʻa Mary Lavaka, ko Katalina Foukimoana. Pasipasi mai, Katalina Foukimoana. Pau te mou fakatokangaʻi ʻa e ʻofa mai ko eni hotau kāinga, nau meimei hanga he tokotaha ʻo totongi e toko tolu, toko fā, ʻalu pē ʻo tokolahi ange ai. Maivasa Losele. Maivasa Losele. Ko e tokotaha kuo ne totongi hoʻo ako, tau pasipasi makehe mai ʻa ʻEliminoti ʻAhia. ʻEliminoti ʻAhia. Pasipasi ki ai. Mālō. Angel Fulilangi. Angel Fulilangi. Angel, sio ki he meʻa faitā. Mamata mai Touna kia koe. Tau pasipasiʻi ʻa Angel Fulilangi mo ʻene touna ko Misa Tongia. Misa Tongia. Mālō. Mele Nasaleti Tupou. Mele Nasaleti Tupou. Tui pē ʻoku ʻikai ke lava mai Mele ʻi he efiafi ni. Ka tau hanga muʻa ʻo pasipasiʻi ʻene touna ko Allen pea mo Kulaea Forest. Allen pea mo Kulaea Forest. Telesia Tupou. Telesia Sopu, kātaki. Telesia Sopu. Tau pasipasiʻi ʻa ʻene touna ko Tōmasi Taufuʻi. Tōmasi Taufuʻi. Mālō, Mele Tufui. Mele Tufui. Tō atu ʻa Mele. Ko e foʻi fāmili ʻoku ne hanga ʻo totongi hoʻo ako Mele Tufui, ko e fāmili ʻa Rosales. Fāmili Rosales. Pasipasi ki ai. Hina Fakakovi Kaetau. Hina Fakakovi Kaetau. Mālō Hina, meʻa atu pē pea mo hoʻo tangataʻeiki ki heʻetau kemera. Ko e tokotaha ʻoku ne totongi hoʻo ako, ko Allen pea mo Kulaea Forest. Allen pea mo Kulaea Forest. Mālō. Sālote Tavake. Sālote Tavake. ʻA ia ko e fānau eni ʻoku nau fale mohe. Mahalo ʻoku ʻikai ke ne lava mai. Manatuʻi, ko kinautolu ko eni ʻoku fale mohe, ʻoku toe kiʻi mamafa ange ʻenau totongi ako. ʻOku mei he ʻavalisi ʻo e 1020 e totongi ako ki he taʻu. Kau ai pea mo e fale mohe. Pea ʻoku totongi ia, lahi taha ʻoku totongi ʻi he toko tolu, pe toko taha pē. Ka ko eni ko e toko tolu eni ʻoku nau hanga ʻo siʻi totongi ʻa e ako ko ia ʻa Sālote Tavake. ʻA ia ʻoku vahevahe ai ʻa Peti ʻIotama, pehē foki ki he fāmili Rosales, pea pehē foki kia ʻAlofa Potaufa. Pasipasi mai ki ai. Ko ʻetau kau sponsor ia ʻoku nau totongi ako ʻa Sālote Tavake. Kaulangi Vaha. Kaulangi Vaha. Ko e tokotaha ʻoku ne totongi ʻa e ako ʻa Kaulangi Vaha, tau pasipasiʻi, ko Pilimilose Taufuʻi. Pilimilose Taufuʻi. Kesaia Muli. Fale mohe mo ia. Ko kinautolu eni ʻoku nau hanga ʻo siʻi totongi ʻa e ako ʻa Kesaia Muli, ko Siaosi Lautaha, Folau Tupou, kae pehē foki kia Allen pea mo Kulaea Forest. Tau pasipasi mai kinautolu. Kau sponsor ʻa Kesaia Muli. Vika Taufoʻou. Vika Taufoʻou. ʻIkai ke lava mai Vika. Ko e tokotaha ʻoku ne totongi ʻene ako, ko Lupe mei Vainī, Kae pehē foki kia Allen pea mo Kulaea Forest. Masi mai. Sai. ʻAnafisi. ʻAnafisi. Kau he kau fale pohe. Ko e toko tolu eni ʻoku nau totongi ako ʻa ʻAnafisi. Ko Katalina Foukimoana, Allen pea mo Kulaea Forest, pea mo e CEO ʻo e Liahona Give Back Sione Maisa. Tau pasipasi mai. Hifoileva Tavake. Fale mohe mo ia. Ko kinautolu eni ʻoku nau totongi ʻene ako, ko Katalina Foukimoana, Allen Kulaea Forest, pea mo Lei Pakalani. Pasipasi mai. Mele Siale Mafi. ʻOku tui pē mahino ʻe fie tali ʻa Mele ke fai mo ui ange ʻene hingoa. Tangutu pē ʻa Mele ʻo tali. Mele Siale Mafi. Ko hoʻo touna, ʻoku ne totongi hoʻo ako, ko Allen mo Kulaea Forest. Pasipasi mai. Allen mo Kulaea Forest. Mālō, Lesieli Tākelo. ʻOku fale mohe ia, ʻa ia ʻoku totongi tokotaha pē ia ʻene paʻanga ʻe 10,420, ʻe Lei Pakalani, pasipasi ki ai. Mālō ʻaupito Lei, Melehifo Kulu. Melehifo Kulu. Melehifo Kulu. ʻOku ʻasi mo ia ʻi he lisi ʻo e fale mohe. ʻOku totongi eni ʻe Katalina Foukimoana, pea mo Allen Kulaea Forest. Pasipasi mai. ʻO kinaua ia ʻoku ne totongi ho fale mohe. Mālō. ʻOfaloto Mafi. ʻOfaloto Mafi. ʻOfaloto Mafi. ʻOku toe totongi pē mo hoʻo ako ʻe Allen Kulaea Forest. Pasipasi ki ai. Mālō. Fapiola Mohetau. Haʻapai, ē? Sai, tau pasipasi pē ʻene sponsor, ko Katalina Foukimoana, pea mo Pilimilose Taufuʻi, pea mo e CEO ʻo e Liahona Give Back, Sione Vaisa. Pasipasi mai ki ai. Ko kinautolu ko eni te u ui atu ko eni, ko e konga ia fānau naʻe toe ke foaki ʻenau sponsor pea mei he senior team. Ko ʻeku ui atu pē, kapau ʻoku ke ʻi heni pea ke meʻa hake. Mele Maile. Mele Maile. Sai. Tau pasipasiʻi ʻa ʻene touna ko Pesi Puamaʻu Tonga. Pasipasi mai. Ko Meleane Lātū. Meleane Lātū. Sai. Meleane Lātū, ko hoʻo touna tau pasipasiʻi ʻa Pesi Puamaʻu Vaenuku. Mālō. Mavavaʻu Funganitao. Mavavaʻu Funganitao. Kiʻi sio ki he kemera. Tō atu. Ko hoʻo touna, ko Pesi Puamaʻu Vaenuku ai pē. Pasipasi mai. Ko ia ko e lava ia ʻo ʻetau timi senior, toenga mai mei he timi senior, tau hoko atu eni ki he under 16 girls, pe ko e fānau fefine. Ko e Christine Faumotu. Christine Faumotu, pasipasi ki ai, pasipasi kia Christine. Ko hoʻo sponsor, ʻoku ne totongi hoʻo ako, ko Sione ʻEli. Pasipasi mai, Sione ʻEli. Salina Kauhenga. Salina Kauhenga. ʻOsi heka he ʻone mato ki ʻEua. Ka tau pasipasi pē ʻene touna. Ko e pule ko ia ʻo e Langakali ʻo Vaikopuna, Seini Kaufusi pea mo Sione Sape. Pasipasi mai. Lavinia Kuli. Lavinia Kuli. Mālie Lavinia. Fakafofongaʻi mai kau fale mohe, ē? Tō atu. Ko e Ko kinautolu eni ʻoku nau totongi hoʻo ako, pea mo hoʻo nofo fale mohe. Ko e taki ʻo e Langakali ʻo Vaikopuna, Seini Kaufusi, Tupou Vaisa, Tepiano, pea mo Mele. Pasipasi mai, pea mo Tema. Tepiano, Mele mo Tema. ʻAna Pangai. ʻAna Pangai. Tau pasipasi pē ʻa ʻene touna. Ko Angelina ʻApina. Pasipasi mai. Angelina ʻApina. Janet Siale. Janet Siale. Ko hoʻo touna. Tau pasipasi ʻa Faite Niutupuivaha. Faite Niutupuivaha. Barbara Toʻimoana. Tonu ko e, no, puake foʻi hingoa fakaʻofoʻofa ko ia. Barbara, tā ko ia pē. Barbara Toʻimoana. Hoʻo sponsor. Tau pasipasi ʻa Faite Niutupuivaha. Kaʻini Vaitai. Kaʻini Vaitai. Hoko pē Kaʻini ki heʻene mami, fefine sipoti. Tau pasipasiʻi ʻa hoʻo touna ko Vili Nuku. Meleane Taufanga. Meleane Taufanga. Tau pasipasiʻi ʻene touna ko Tony Pinda. Tony Pinda. Tau ko e pālangi eni. Naʻa ma fetaulaki ʻeku faʻa ʻeva fuoloa atu ki he feituʻu ko ē. Funaki ʻAfa. Pe ko ʻAfa. Funaki ʻAfa. Funaki ʻAfa. Ko hoʻo touna ko Alan and Kulaea Forest. Alan and Kulaea Forest. Vaioleti Matelau. Vaioleti Matelau. Vaioleti Matelau, ʻoku totongi hoʻo ako ai pē ʻe Alan and Kulaea Forest. Alan and Kulaea Forest. Siosiʻana Ngāue. Siosiʻana Ngāue. Ko hoʻo touna, ʻoku totongi ai pē hoʻo ako ʻe Allen pea mo Kulaea Forest. Allen and Kulaea Forest. Leila Taʻai. Leila Taʻai. Tau pasipasiʻi ʻene touna, ko Angelina ʻApina. Angelina ʻApina. Mele Taufuʻi. Mele Taufuʻi. Tau pasipasiʻi hoʻo touna, ko Saimone Palo. Saimone Palo. ʻAna Tuakoi. ʻAna Tuakoi. ʻAna Tuakoi, ʻoku totongi hoʻo ako ʻe John Andema. John Andema. Kera Uasi. Kera Uasi. ʻOku totongi ʻene ako, tau pasipasiʻi mai ʻa Vaha ʻAhonima. Vaha ʻAhonima. Pasipasi mai ia. Melesiu Lātū. Melesiu Lātū, ʻoku totongi hoʻo ako ʻe Seini Tuʻitavake. Meʻa ʻoku fai ko pālangi. Seini Tuʻitavake, Science. Pe ko e Science. Makeleta Tanginoa. Makeleta Tanginoa. ʻOku ʻikai ke siʻi lava mai, ka ko ʻene fakafofonga pē eni, mātuʻa ʻoku siʻi lave mai. Tau pasipasiʻi ʻene touna, ko Fonua Tauelangi. Mele Palenapa. Mele Palenapa. Ko eni. Mele Palenapa. ʻOku totongi hoʻo ako ʻe Angelina ʻApina. Angelina ʻApina. Pasipasi mai ki ai. Sai, ko e kakato ia ʻo e lisi ʻoku mau maʻu. ʻOku ʻi ai ha taha heni, ʻoku teʻeki ke ui atu hono hingoa. Pea ke kātaki ʻo hiki hake ho nima. ʻOku ʻi ai ha taha heni teʻeki ke ui atu ʻene hingoa. Tau kakato pē. ʻAi, ʻoku ʻi ai ha taha, ʻoua te ke mā, kapau teʻeki ke ui atu e hingoa ha tamasiʻi pe ko e taʻahine. Ko e kiʻi pē kiʻi ʻoku fiemaʻu ke totongi he ako e tokotaha kotoa pē. ʻOku ʻi ai ha taha? Sai. Tau pasipasi ki ai. Pasipasi, pasipasi leʻo lahi ki ai. Sai, ko hili pē ʻeku nofo ki lalo, te u ui atu ha hingoa ʻe toko tolu ʻi heʻetau fānau, ke nau fakafofongaʻi e toenga e fānau kuo foaki ʻenau sponsor he ʻaho ni, ke nau lava mai ʻo fakahoko ha kiʻi lea, taki sekoni ʻe 30. Lea fika ʻuluaki, te tau fakaafeʻi ʻa Angel Fulilangi, pea mei he netipolo. Hoko mai ki ai ʻa Mavavaʻu Funganitao, pea mei he netipolo. Pea fakaʻosi mai leva ʻa e lea ʻetau fānau ʻo fakafofongaʻi mai ʻe Barbara Toʻimoana, pea mei he volipolo. Pasipasi mai ki ai. Kou Kei fakafeʻiloaki pē, ko hoku hingoa ko Angel Fulilangi Pakule Mimi Hateio. ʻOku ou fiefia ʻaupito he faingamālie ko eni kuo maʻu ke u fakafofongaʻi atu ʻa e lea fakamālō mei he timi netipolo. Pea pehē ki he volipolo. ʻOku mau maʻu ha loto houngaʻia lahi moʻoni ki he kau sponsor kotoa pē mei he Give Back ʻi hono tokoni ke toʻo atu e kaveinga mamafa lahi moʻoni mei he ʻū mātuʻa kotoa pē ʻi he malumalu ʻo e fale ni. ʻOku mau fie fakamālō lahi atu moʻoni kiate kimoutolu kau sponsor mei he Give Back ʻi he maʻu ha loto māʻulalo ke fetokoni atu ʻi hono fakakau atu mautolu ke lave ʻi he monū. Ko ia pē, mālō. Sai, ko hoku hingoa ko Maʻavavaʻu Funganita, pea ʻoku ou lele mai pē mei Hostea, Fuaʻamotu. Pea naʻa ku fakaʻamu tānaki e kiʻi timi netipolo ko ia sinia ko Māʻolunga Liahona. Pea ʻoku ou fie toʻo e kiʻi faingamālie ko eni ʻoku ou fie fakahā atu ʻeku fakamālō ki he polokalama ko eni ʻa e Liahona Give Back ʻi heʻenau ʻofa mo ʻenau tokoni ʻo fakapaʻanga e ako ko ia ʻeku ako kae pehē ki he toenga e fānau ako ko ia ko Māʻolunga Liahona ki he ako e taʻu foʻou. Pea ʻoku ou ʻoatu heni ʻa e fakamālō ki he kau kolisi tutuku ko ia ko Māʻolunga ko ia Liahona ʻoku nau ʻi he fonua muli, kae pehē ki he niʻihi naʻa nau tokoni mai mo ʻofa ke tokoni kimautolu ʻemau ako he taʻu foʻou. Ko ia pē, mālō ʻaupito. In behalf of our under 16 volleyball team, our coach Meteline and Denise Kakau, we would like to thank the Liahona Give Back Committee for all the help you've helped with all the kids' scholarship for next year. We are so grateful for all the love and support you guys have given us. This has really taken off a big burden of all these parents' shoulders. For next year, we will work hard to be able to pay off all the money you guys have paid for our scholarship for next year. And we love all of you guys, and this I leave you in the name of thy Son, Jesus Christ. Amen. Pasipasi, pasipasi ke leʻo lahi. Pasipasi foki ke leʻo lahi. Ngali naʻa tau ʻosi maʻu meʻatokoni. Ko ʻetau meʻatokoni kātoa mo e ngaahi fakamole ko eni, haʻu kātoa pē, pea mei he kau touna ʻi he Liahona Give Back. Tau hoko atu ki heʻetau ngaahi mātuʻa. ʻI ai ha toko tolu heni te nau hanga ʻo fakafofongaʻi mai ʻetau ngaahi mātuʻa. Ko e lea fika ʻuluaki. ʻE ʻoange ia maʻa Hulita Sangata Moeata. Hoko mai ki ai ʻa Hefa Pongi. Pea fakaʻosi mai leva ʻe ʻAlipate Matelau. Pasipasi mai. ʻOku ou fakatulou atu maʻa e finemotuʻa tuʻa ni, ka ʻoku ou loto tuku maʻu pē fakamālō ki he Tolu ʻi ʻOtua ko ha faingamālie fakaʻofoʻofa ʻoku ne ʻomai maʻa kitautolu ke tau ʻi heni he efiafi ni. Ko hoku hingoa eni naʻe fakafeʻiloaki atu, ka ko e ʻuhinga ʻeku ʻi heni ʻaku ko hoku mokopuna. Pea neongo pē ʻoku ʻikai ke totonu ke u lea, ka ko e ʻuhinga ka ko ʻeku lea pē ko e ʻuhinga ko hoku mokopuna. Pea ʻuhinga mahalo ko e ʻomai pē he tokotaha ko eni naʻa ne tokangaʻi e tafaʻaki ko eni, ko e malava mai mei he peau maʻa. Pea mahalo ko holi pē ke u tuʻu pē ʻo fakafofonga. Pea ko ia ē ʻoku ʻuhinga ai ʻeku lea, ko Ko e ʻapiako eni ʻoku ou ʻofa ai, pea mou sio mai pē ko hoku teunga, ʻoku ou tui pē teunga Liahona. Ko e ʻuhinga ke mahino ko e ʻapiako ia. Mālie, ʻoua. Maʻu ai moʻui e fānau, ʻo nau ngāue fakapuleʻanga, pea ngāue ʻo maʻu ai ʻenau moʻui, ko e ʻuhinga ko e lanu ko eni. Pea ko au, ʻoku ou au ia ha kui, naʻa ku muimui hoku foha ko ʻAtelea Moeata Junior. Naʻe ʻakapulu. Pea ʻoku ou fiefia au ia he sio ki hono poupouʻi e volipolo. Ka naʻe ʻikai ke u sio naʻe poupouʻi e ʻakapulu ia. Ko e ʻuhinga naʻa mau hangē pē ko e lea ko eni ʻa e tokoni palesiteni. ʻA e fakamole ko ē mo e siʻi ʻā ko ē ʻa e mātuʻa ʻo fai meʻatokoni ko ē ke ʻave ki he ka nau maʻu meʻatokoni ka nau fononga atu. Naʻe pehē pē au. Ko ʻeku ʻā pē ko ē talamai hoku foha ʻoku fafanga ki he nau kiʻi timi voli ʻakapulu. Ko u siʻi ʻā mo hoku hoa mo e fānau. ʻO feinga ha kiʻi temo mo ke mau lava ki Liahona. Ki he ngaahi faʻē naʻa mau loto ʻaki ʻa e poupou ki he voli, ki he pasiketi, ki he ʻakapulu. Pea neongo pē naʻe tuʻunga fēfē ʻakapulu ʻa e kiʻi toʻu ko ia. Ka naʻa mau poupou hangē pē ko moutolu ngaahi faʻē ko eni ʻi he ʻaho ni, ʻi he pō ni. Hoʻomou lava mai, ko hoʻomou fiefia, fakamālō lahi ki he kau touna mei muli. ʻOku ou fiefia, ʻoku ou tango ki mokopuna, tuʻu pea ke fafana atu ki he kau, ki he tokotaha ʻoku hanga ʻo sponsor ko e fakamālō atu ki ai. Ko ʻetau koloa pē ʻa Tonga ʻoku tau fai ko e fakamālō. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he kau palesiteni ʻo e konisitūtone, ʻoku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu, hoʻomou hanga ʻo toʻo e kavenga lahi mei he uma ʻo e mātuʻa. Pea ʻoku ou ʻiloʻi pē ko e meʻa mahuʻinga ia. Pea ʻoku ʻikai totonu ia ke tau fakasiʻia. ʻOku totonu ke tau hanga ʻo fakafiefiaʻi ʻa e ngaahi mātuʻa. ʻOua naʻa mou pehē moutolu, totonu pē moutolu ʻo pē ʻo fakavaivaiʻinga pē ʻi loki ako. ʻIkai. ʻO fai e ngāue ko ē ke mahino ki he ngaahi kakai ʻoku nau ʻofa mai kia moutolu ʻoku mou fakaʻaongaʻi lelei honau kakava ʻi Tonga ni. Ko ia ʻoku ʻoatu e talamonū kia kimoutolu mātuʻa, pehē ki he fānau, pehē ki he kau sponsor mei muli. Mālō ʻaupito e ʻofa, mālō e tokaʻi mai kimautolu mo ʻemau fanga kiʻi ʻuhi ki Tonga ni. ʻOfa lahi atu ki he palesiteni ʻo e konisitūtone ko Liahona, ko e ʻapiako ʻoku ou ʻofa ai. Ko au ko e tupui Katolika. ʻOku ou haʻu ʻo fematemate ʻi he Māmonga, he ʻoku ou ʻilo ʻoku maʻu ai moʻui e fānau, tuʻunga ʻi he ʻapiako ko eni. ʻOku ou ʻofa lahi atu kia kimoutolu ngaahi mātuʻa, pehē ki he kautaha ko eni ʻoku nau fakalele ʻetau polokalama. Fakamālō atu ki he falekai naʻa nau ʻomai meʻatokoni ifo ke tau kai ai pea lava ʻetau efiafi. Ke u foki atu ʻo foʻi ʻakau suka, kuo lava ʻemau meʻatokoni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kātoa, ngataʻanga kiʻi lea mo fakamālō. Mālie, fakamāfana. Teuteu mai, take away ʻe tolu e fefine ko eni ke ʻalu mo ia, kau Kuki, ē? Sai, ʻoku ou fiefia he faingamālie ko eni ke u tuʻu ʻo fai ha kiʻi lea fakamālō. Ka ʻoku ou tomuʻa fakamālō ki he Tamai Hēvani. Ko e ʻuhinga ko ha moʻui kuo lava ke u aʻusia mai he ʻaho ni mo hoku kiʻi fāmili. ʻI he taimi naʻe fakahoko mai e lea kiate au he efiafi ni, ke u toe lava au ia ʻo kai. ʻIkai ke u manako au ke u tuʻu ha faʻahinga kakai tokolahi. ʻO aʻu pē ki he meʻa fakasiasi, ke ke u lava au ke u tuʻu ʻo lea, ʻoku ʻikai ke u ha taha fai valea. Ka ʻoku ou tuʻu he efiafi ni ke u talangofua, he ʻoku ou ʻilo pē ʻa e tāpuaki ʻo e talangofua. ʻOku ou fakamālō foki heni ki he ʻapiako Liahona High School. Ko e ʻuhinga naʻa ku ako ai, ka ʻoku ou fakamālō, ko e ʻuhinga ko ʻena fengāueʻaki mo Liahona Kilipe. Ko e ʻuhinga ko hoʻomo faʻu e kiʻi founga ko eni ke lava ke kau atu ai ʻemau fānau. Ko ʻeku kiʻi taʻahine ko eni ʻoku volipolo, ʻoku siʻisiʻi taha ia he fānau, ko e toko ono ia. Pea kuo ʻosi kotoa e toko nima, ko e kiʻi toko taha pē. Pea ko e ʻi he taʻu ni, naʻe vili e kiʻi taʻahine ko eni ke ne ʻalu atu ki he vaʻinga volipolo, naʻa ku tala, tuku e volipolo ʻi maumau taimi. ʻAlu ʻo tokanga ki he sivi, ʻo form 5. ʻO tokanga ki he sivi ʻoku mahuʻinga. Ka ʻi he taimi naʻe fai ai e fetuʻutaki ʻaneefiafi ki he ʻoku kau e kiʻi taʻahine ko eni he totongi mai he kakai ko eni he Kilipe ki ʻene ako. Naʻe hangē ʻoku mahuʻi atu ha fuʻu kavenga mamafa. ʻOku ou fiefia lahi. Ko e ʻuhinga ko hoʻomo loto ʻofa e kiʻi polokalama ko eni. Pea ʻoku ou ʻoatu ai foki heni ʻeku fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he tokotaha ko ena ko Katalina Foki Moana. Ko e ʻuhinga ko e ʻofa ke ke toʻo mai konga ho ʻinasi e fāmili ke ke fie tokoni ʻaki e kiʻi tokotaha ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ange naʻa ke ofi mai kau fuaʻi koe pea u ʻuma, ka ko e ʻoatu e fakamālō loto houngaʻia. ʻOku ou ʻofa lahi ʻa pē ko Liahona High School, ʻoku ou ʻofa kiate kimoutolu hono kātoa, ʻofa pē ʻoku hounga kiate kitautolu kātoa ngaahi tokoni. ʻOku ou tui pē ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe fale ne taʻehoungaʻia ʻi he ngaahi tokoni ʻofa ko eni ʻoku fakahoko mai kiate kitautolu, fakamaʻamaʻa ʻetau kavenga ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō. Kole pē ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo kamata ʻaki he fakataha mani. Ko e faingamālie ni taʻeʻamanekina ke u maʻu, ke u kau atu ʻi he fakahoungaʻi ʻa e ʻofa kuo fai ʻe hotau kāinga mo hotau ngaahi fāmili. Pea mo ha niʻihi pē ʻoku ʻikai ke tau maheni, ka ʻoku nau fai e foaki ko eni ʻi he efiafi ni. Fanongo ki he tokoua naʻa na tokoni ke fai e foaki ki hoku ʻofefine, ʻikai ke u maheni ai mo ha taha ʻia naua. Ka ʻoku ou ʻiloʻi pē ko ʻena foaki naʻa na fai ki ai hona loto pea mo ʻena fakakaukau ke lava ʻo faitokonia ʻa e fānau ʻoku nau kau ki he polokalama sipoti ʻa Liahona. Naʻa ku maʻu pē faingamālie ke ako ʻi Liahona, pea ʻoku ʻi ai pē ha niʻihi ʻoku ou maheni mo kinautolu he polokalama ko eni ʻoku fakamuimui ki ai. Ka ʻoku ou vakai ko ē he moʻui he ʻoku ou ako ʻi Liahona, naʻe ʻikai ke fuʻu ʻasi au ia ʻi Liahona. Naʻa ku kau au ia he kau pauʻu mo e kau ongata ko ē ʻi Liahona. Pea taimi ko ē naʻe ʻosi ai e sipoti lahi, ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe fānau ʻe kau he sipoti. Pea u talaange leva ʻa nautolu, meʻa fakaʻulia moʻoni ʻikai ke kiʻi ʻasi ha matelau ʻi ha faʻahinga meʻa pē ʻi Liahona. Pea taimi ko ē naʻe fai ai e volipolo mo e ʻakapulu, ʻi ʻosi kātoa pē fānau he kau he polokalama ko ē. Naʻa ku kiʻi ongoʻi hangē naʻa ku kiʻi ongoʻi loto mamahi ko e tuku ko ē ʻa ko ē he efiafi, ʻikai ke toe lava ngāue ia. Fakamāsino kātoa e fānau. Tau toe kiʻi tala, mahalo sai ke kiʻi taʻofi hoʻomou ʻaho. Ka naʻe ʻi ai e meʻa naʻa ku fakatokangaʻi ʻeku fānau. ʻUluaki naʻa nau toe fiefia. Hono ua, naʻe ʻi ai e faʻahinga tupulaki makehe ʻiate kinautolu fakatalēniti. Naʻe tuku leva ʻeku tokanga ki he ako. Naʻa ku talaange, meʻa fakaʻulia kapau ʻe sai hoʻomou vaʻinga, kae kovi hoʻomou ako. ʻOku ou ʻiloʻi pē fānau ʻoku fanongo mai niʻihi ko eni ʻoku nau fai e tokoni ko eni. Naʻe ʻi ai ʻenau taumuʻa heʻenau foaki ko eni. Ko ʻenau ʻamanaki ke mou toe lelei ange ʻia mautolu ʻi he ako, ʻi loki ako pea ʻi he sipoti. ʻOku ou tui ko e faʻahinga fakakaukau ia ʻoku nau fai he efiafi ni maʻa kitautolu. ʻIa mautolu ko e mātuʻa, ʻoku hounga moʻoni. Ko ʻeku fānau ko e toko fā ʻoku ako ʻi he Mitolo pea mo Liahona. Ko e fuʻu foaki lahi eni ʻoku fai ʻe he niʻihi ko eni neongo ʻikai ke u maheni au mo kinautolu. Hangē ko e lea mo e vahevahe naʻe fai ʻe he kui ʻanenai, ko e koloa ʻa Tonga ia ko e fakamālō. ʻOku ou tui au ko e koloa ʻatautolu ko eni fānau he efiafi ni, ʻoku fai ki ai e fuʻu tokoni mo e ʻofa lahi ko eni ke tau fakahoungaʻi ʻa e ʻofa ko ia. Pea ʻoku ou fakatauange pē he efiafi ni, ʻe pehē pē ʻa e niʻihi ʻoku fai ki ai e tokoni mo e ʻofa ko eni. Pea ʻoku ou fie fakaaʻu atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻi muli naʻa mou fai ʻa e ʻofa mo e tokoni ko eni, ʻa e houngaʻia ʻi homau loto, ʻi hoʻomou ʻofa, ʻa e fuato ʻoku foaki ke tokoni ki heʻemau fānau ʻe totongi ʻenau ako. Pea ʻoku ou tui ko e fakamālō ia pea mo e fefakahoungaʻi ʻa e ʻofa ko ia ʻoku fai, pea fakatauange pē, Liahona Give Back, ʻe toe hoko atu pē taʻu foʻou hono fai tokonia ha niʻihi. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē fānau, taʻu foʻou totonu ke lahi e ngaahi sila ke tau lava maʻu he polokalama sipoti, ʻuhinga ko e lelei ange ʻa e faingamālie, ko e lahi ange mo hono tokonia kimoutolu, koeʻuhi ke mou fiefia, pea mou fai ha ngaahi ngāue lelei ʻi he ʻapiako, ʻi he fonua mo e fāmili foki. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālō. Mālō. Sai, ko e efiafi ni, mei lahi foki ko ʻetau timi netipolo, mo ʻetau timi volipolo, mo e fānau fefine. ʻOku ʻi ai pē pea mo e konga ʻetau fānau tangata, pea ʻoku ʻi heni mo e kau faiako. Ka te u ui atu pē e faiako ko ia ʻa e kakai tangata, fānau tangata ke ne haʻu ʻo fakahoko ʻetau lea fakamālō ʻi he efiafi ni. Fakafeʻiloaki atu ʻoku tau ʻi heni pea mo e palesiteni lahi ko ia e volipolo, kōmiti volipolo fakafonua Tonga, fiefia lahi ke talitali lelei koe he efiafi ni. Tēvita Siale, ʻoku ou kole atu, Tēvita Siale, meʻa ange ki ʻolunga. Kau volipolo, ko e tangata ē ʻoku ʻuhinga ʻetau ʻi heni he efiafi ni. Ko Tēvita Siale, ko e palesiteni lahi ia ʻo e kōmiti volipolo fakafonua Tonga, pea ʻoku lolotonga lele ʻenau feʻauhi he taimi ni ʻi ʻAtele Indoor Stadium. Ko e pale ʻuluaki ʻo e feʻauhi ko ia, ko e paʻanga ʻe 10,000. Tau sio ki he talēniti ʻetau fānau ʻe maʻu ai e moʻui. Ko ia ai ʻoku ou fakamālō atu kia Tēvita kuo ne lava mai he efiafi ni. Te tau fakaafeʻi ʻa e faiako ke ne fakafofongaʻi e toenga e kau faiako kotoa pē volipolo mo e netipolo. Tau pasipasiʻi heni ʻa Ama Toakoi. Ama Toakoi. Lau ko ē ka ko e siana eni, ē? Kole ke u fakatapu kuo ʻosi hono aofaki ka talamai motuʻa ni ke ʻatā ke fakamālō. ʻOku ʻikai ko ha meʻa faingofua ʻete hoko ko ha faiako ki ha fānau ʻoku ʻi he toko 30 tupu ʻi he taimi ʻoku mau fakataha. Te u lava pē ke u pehē, ʻoku ʻilonga pē ʻa e fānau ʻoku akoʻi ʻi he ngaahi ʻapi. ʻE lava pē ke te ʻilo ʻa e mātuʻa ʻoku tokoni ki heʻenau fānau. ʻI he taimi ko ia ʻoku fai ai e ako vaʻinga, ʻoku lava pē ke u tala ʻa e fānau lelei ʻoku tupu mei he ngaahi ʻapi lelei, mei he ngaahi mātuʻa lelei, ʻi he taimi ʻoku tau fepoupouaki ai. Naʻa ku lele pē ki Liahona, ko ʻeku piki mai ʻeku fānau ʻe toko tolu. Naʻe volipolo kotoa e toko tolu ko eni. ʻIlo lelei pē he fānau vaʻinga, ʻa Valu Tuʻakoi, Mōsese, pea mo ʻAna Pinomi, neongo pē naʻe lahi ange ʻene talifaki, ka naʻa ku teke pē ke muimui he ko e talēniti fakafāmili ia. ʻOku ʻikai ko ha meʻa foʻou e volipolo ia ki he Haʻa Tuʻakoi. Pea mahalo ko e kau kolisi tutuku kotoa pē, ʻoku nau ʻilo lelei pē, ko e volipolo, ka talanoa e hūfanga lope ʻoku ʻi ai. Pea ka talanoa e Huelo Hāngai, ʻoku lele mai mei ai e motuʻa ni. Ka ko e ʻulungaanga ʻoku akoʻi he volipolo. Kapau ʻe foki atu hoʻo fānau ki ʻapi mātuʻa ʻoku nau ʻalu atu mo e ʻulungaanga foʻou mei he ako, pea ke ʻeke ange pe ko e hā e meʻa ʻoku akoʻi ai. ʻOku akoʻi ke nau ʻulungaanga lelei. ʻUluaki, ke nau fiefia. Ko hono ua, ko e ako ko e meʻa ʻoku mahuʻinga. Naʻa ku ʻalu ki he volipolo naʻe meʻa naʻa ku mahuʻingaʻia naʻe fakatōmamafa e Metilini e meʻa ko eni ki he fānau. Kuo pau ke ke peseti ʻe 80 ki he 100 pea ke kau he volipolo. Kapau ʻe ʻi ai haʻo foʻi lēsoni ʻe ʻefa, kuo pau ke ke nofo feingaʻi. Ka ʻoku ke fie volipolo, kuo pau ke paasi e foʻi lēsoni ko eni. Naʻa ku fiefia. Ko e foha fika ua, ʻe lava pē ke u pehē naʻe muimui ʻiate au, naʻe ʻikai pē ke lava ha foʻi lēsoni ia. Ko e ongoongo fakafiefia kiate au ʻe ʻosi mai ai temi ʻuluaki, teti, te u ʻalu volipolo, he kuo paasi ʻeku lēsoni hono kotoa. Pea u ʻeke atu, paasi fēfē? ʻUnu hake pē mei he F ʻi. Tau tangi e foha ko eni, sai pē. Ko ʻene ʻuhinga mai, ke ke toe ʻeva pē ki ʻapiako toe feinga pē. Ko e tufa mai ko eni e lēsoni, naʻe ʻikai ke u tokanga ki heʻene sipoti, ki heʻene volipolo. He naʻa ku tokanga ki heʻene ako, naʻe ʻomai ʻene ako, ʻe ʻi 3 ʻene kalasi. Naʻa ku talaange e foha ko eni, ʻilo e toko ono ʻoku toe ʻi ʻapi, mou volipolo, ʻe te mou volipolo kotoa pē taʻu foʻou. Liahona Give Back, teuteu mai ke lahi, ko ʻeta fatongia ke fai. Te u toe lava pē au ʻo akoʻi ha toko 150 foʻou. Ka ko e lēsoni, mo e sivi ko e meʻa fika ʻuluaki ia. ʻIlo e kau fānau volipolo ē, tokolahi taha ia nautolu ʻoku sivi. Ka ʻoku ke ʻilo pē ko e mātuʻa ʻe ola ʻo sivi hoʻo fānau. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga e volipolo ia ke tau pehē ʻoku ke ʻalu ange pē koe ʻo volipolo ʻataʻatā he ako. Kapau te ke ʻeke hoʻo fānau, ʻikai. Kuo pau pē ke feingaʻi e grade ki ʻolunga, ka nau toki ako, ka nau toki lava ki he volipolo. ʻOku ou fakamālō ki he taki coach, kia Meteline ko ʻene fokotuʻutuʻu lelei ʻemau polokalama. Ko e motuʻa ni ia ʻoku ʻikai ke u lava au, kapau ʻe tānaki grade ia, mahalo ʻe tānaki e taha mo e taha mahalo fā. Ka ko e tau, ko e tau kau ki he ongoongolelei, ʻoku lava ai ke akoʻi ʻa kitautolu ngaahi mātuʻa, ke tau tuʻu, pea tau poupouʻi ʻetau ngaahi fānau, pea tau tuʻu ʻo hangē ha fuka ki he funga māmani ke moʻui ai siʻa faʻahinga. Fakamālō ki he palesiteni, naʻa ku ʻilo lelei pē palesiteni Liahona. ʻOku ou ʻohovale heʻene taʻu atu heni ko e tangata naʻe pau. Pea naʻa ku ʻilo lelei pē ko ē, naʻe ʻi ai pē hono taimi. ʻOku fakafetaʻi ko e liliu lotu ʻa e ʻEiki, lava e tokotaha ni ke ne tataki e toenga ʻE mohe fānau. Palesiteni ʻi tuʻa masi. Lava ai ke ne tataki e fānau, ke fai ha ʻofa ʻoku ongo kiate kimautolu e mātuʻa. Fakamālō foki ki he Liahona Give Back, ko e fānau ko eni ʻe toko tolu, te nau ako taʻetotongi kotoa. Pau pē ke u feingaʻi e toko ono ʻo toe ʻi ʻapi, ke nau ʻalu kotoa pē he volipolo, muʻa ke nau ako taʻetotongi kātoa pē. Ko ia ai ngaahi mātuʻa, kapau ʻoku ʻikai volipolo hoʻo fānau, fekau pē ke ʻalu ange he ʻe pē meʻa ʻe te ne fai ʻe ia he volipolo. Ka kau pē hono hingoa he lisi mai. Fakaʻosi e fakamālō, te u fakamālō kia Tisiale, palesiteni e kōmiti volipolo. Mahalo ko ʻemau taʻutu ko eni mo e fānau, mau ʻilo lelei pē, ʻoku lolotonga lele e feʻauhi. ʻOku ʻosi e feʻauhi fakaako, ʻoku hoko e feʻauhi ʻa e fonua, ʻoku mau kau ki ai. ʻOsi e feʻauhi e fonua, ʻoku mau toe kole pē kia Tisiale, toe ʻai pē ha feʻauhi, ʻoku ʻuhinga. ʻA ia ko hono fokotuʻu e ngaahi feʻauhi ko eni, ke ne pukepuke ʻetau fānau, ke hokosia e taimi toʻu ako hoko. ʻUluaki, ʻoku nofo pē hoʻo fānau ʻi ʻapi, ʻo haʻu ki he vaʻinga ʻoku ke ʻilo e feituʻu ʻoku ʻalu ki ai, ko hono ua, ʻe lava pē ke nau toe foki lelei mai ke fakahoko e feʻauhi hoko, ʻi he fakaako. Ka e meʻa tēpū, fakamanatu kiate kinautolu, ʻOua muʻa naʻa ngalo ʻi hoʻomou ngaahi lotu fāmili ʻa e Liahona Give Back, ʻi he ngaahi hūfia kiate kinautolu ʻoku lava ke nau foaki kiate kitautolu ke tau fiefia ai. Fakamālō, ko e kiʻi fakamālō ʻoku ou fai, leveleva mālō. Alo, tau pasipasi ki he faiako. Sai, ko e faingamālie ko eni, ko e faingamālie ʻa e palesiteni, ka ʻoku ne loto ke ʻoange faingamālie maʻa e palesiteni ko ia e kōmiti volipolo fakafonua Tonga, Tēvita Siale, ke ne fai ha kiʻi lea, toʻo e konga taimi ʻo e palesiteni. Pea ka hili pē ko ia, ʻoange ʻetau lea tuku maʻa e palesiteni, Sele Taufa, pea ka hili ia, ke tau fakaafeʻi leva Pīsope Palenapa, ke ne fakamolemole, ka ke haʻu ʻo tāpuni ʻetau polokalama ʻaki ha lotu tuku. Mālō ʻaupito. Tisiale. Pea ke kiʻi haʻu e palesiteni, fakalotolahi ʻetau fānau ʻi he volipolo, mālō. Te u fakahoko kiʻi lea, ko e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi ki he tauhi kuo fai ki heʻetau moʻui, tauhi eni ʻi he efiafi ni. ʻOku ou fakamālō ki he, ʻuluaki ʻoku ou fakamālō ki he palesiteni, ʻoku ou fie toʻo hono taimi ke ma vahevahe he efiafi ni. Pau pē te u fai pē ha kiʻi lea nounou ʻaupito ʻo fakafekauʻaki mo e kaveinga mahuʻinga ko ia he efiafi ni. ʻOku ou fakamolemole kiate kimoutolu, Naʻe tonu pē ke u ʻi heni he kamataʻanga, ka naʻe ʻikai ke ʻuhinga mālie kiate au e polokalama ko ē he efiafi ni. Tuku pē ia pea fuʻu ongosia mo eni e fakahoko e fatongia ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko e fakalele ʻa e feʻauhi ko ia ʻo lolotonga lele he taimi ni, hangē ko e meʻa naʻe lave atu ki ai e tokotaha MC. Naʻa ku haʻu pē ʻanenai ʻo tuku mai hoku ʻofefine ki he polokalama ko eni, pea naʻa ku foki atu ki ʻapi. ʻI he ʻaho ʻaneafi naʻe talamai ʻe he tokotaha ko eni kiate au, Teti, ʻoku fai e polokalama ʻapongipongi ʻa e volipolo. Ka naʻe ʻikai ke u tokanga ki he talamai ʻe he tokotaha ko eni e polokalama. Ka naʻa ku foki atu ki ʻapi, ka naʻa ku maʻu e telefoni ke u foki mai, koeʻuhi ʻoku fai ʻa e tā fakataha mo e niʻihi ko ia naʻa nau kau he polokalama ko eni. ʻUluaki pē ko e fakamolemole kiate kimoutolu, ʻikai ke u ongoʻi mahuʻinga ke fakaongoongo ki he tokotaha ko eni. Ka naʻe taimi naʻa ku hū mai matapā, naʻa ku ongoʻi e laumālie fakaʻofoʻofa naʻe maʻu he polokalama ko eni. ʻUluaki, ʻoku ou fakamālō ki he niʻihi naʻa nau fokotuʻutuʻu e polokalama mahuʻinga ko eni. Ko e talu ʻeku fakalele e kōmiti volipolo fakafonua ʻa Tonga, fakafuofua nai ko e taʻu eni ʻe ono ʻeku hoko ko e palesiteni kōmiti volipolo fakafonua ʻa Tonga. Mo e fuofua taimi eni ke mamata ai, ʻoku ou fakamālō ki hono faʻufaʻu e polokalama fakaʻofoʻofa ko eni, ko e foaki ha scholarship maʻa e niʻihi kuo nau aʻusia e tumutumu mahuʻinga ko ia, ʻo nau toe maʻu ha faingamālie ke nau toe maʻu ha scholarship mo ha faingamālie ako ke nau kau atu ki he toe hoko atu e ako ʻi he taʻu foʻou, tupu eni pea mei he sipoti ko ia ko e volipolo. ʻOku ou ongoʻi moʻoni ʻa e mafatukituki e fatongia ko eni, koeʻuhi ko e niʻihi naʻa nau fokotuʻutuʻu. ʻOku ou fakamālō lahi ki he palesiteni, kae pehē ki he Meteline Havea, kae pehē foki ki he faiako ia e fānau tangata. Koeʻuhi ko e fakakaukau māʻolunga ko eni, ke pātoloaki ʻa e mahuʻinga ko ia e sipoti ki heʻetau fānau, ke nau hoko ko ha tangataʻi fonua ʻi he kahaʻu mo ha fefineʻi fonua, makatuʻunga pē eni pea mei he sipoti ko ia ko e volipolo. ʻI he taimi naʻa ku, ko e motuʻa ni foki naʻe ʻikai ke fēfē e ako ia, naʻe ʻikai ke ʻilo e ako ia ʻi he ʻapiako ko ia ko Liahona. Ka ʻoku ou tui ʻi heʻeku mamata ko ia, he taimi naʻa ku ako ai he ʻapiako ni, pea mo e faʻunga ko ia e volipolo, kuo ʻosi senituli e volipolo ʻi Tonga ni. Ka ʻoku ou tui, kuo ʻosi matuʻotuʻa feʻunga ʻa e volipolo ia, ʻo hangē ko e ngaahi sipoti kehe, hangē ko e ʻakapulu ʻiunioni, ʻakapulu liiki, ke nau fai ha meʻa ʻi he fonua ko eni ko Tonga. Ka ʻoku ou fakamālō lahi ki he niʻihi ko eni, ko ʻenau fokotuʻu ʻa e polokalama mahuʻinga ko eni, ke ako mei ai ʻetau fānau, koeʻuhi ke nau toe fakalakalaka ange ʻenau talēniti, ke maʻu ai ha moʻui ha taimi. Naʻa ku fanongo ki he lave ʻa Lipe ʻanenai, ki he sipoti ko ia, pe ko e tunameni ko ia ʻoku lolotonga lele ko ia he taimi ni, te u kiʻi afe ki ai ʻeku lea, koeʻuhi ko e mahuʻinga ko ia ʻo e talēniti ko eni ko e volipolo. ʻOku ʻi ai ʻemau vakai ki he foʻi taʻu ko eni ʻe nima pe ono ko ia ʻoku ou hoko ko e palesiteni ʻi he kōmiti volipolo fakafonua ʻa Tonga, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taumuʻa makehe ia ʻoku hanga ʻe he puleʻanga ʻo teke ʻa e sipoti koeʻuhi ko e mahuʻinga ko ia ʻa e talēniti ʻetau fānau, ko e ʻuluaki ia. Ko hono ua, ko e malu ko ia ʻetau fānau, pea mei he ngaahi atmosphere ko ia ʻoku hake ʻuta mai he kuonga ni, ʻo fihia ʻetau fānau, fai ʻuluaki, ko e faitoʻo konatapu, ko e ua, ko e inu kava mālohi, pe ko e mama tapaka. Pea ko ia ʻoku ou fie toʻo mai he efiafi ni, ko e ʻuhinga ko e mahuʻinga ia ʻa hono fokotuʻu ko ia e polokalama ʻe he kōmiti volipolo fakafonua ʻa Tonga, ʻuluaki ia, ke toe malu ange ʻetau fānau mo fakasiʻisiʻi ʻa e ngaahi palopalema ko eni ʻoku hoko ʻi hotau fonua. Ko hono ua, ko e toe maʻu ai ha niʻihi ʻoku kei taʻu iiki ange ke nau fakafofongaʻi ʻa Tonga ni ki he ngaahi sipoti ko ia ʻoku fakahoko pē mei tuʻapuleʻanga. ʻI he taimi kotoa pē ʻoku ou folau ai pē mo e timi fakafonua, Ko e meʻa ʻuluaki ia ʻoku laki ʻulungia ai pē ʻetau timi ʻa kitautolu, he teʻeki ke tau aʻu tautolu ia ki he fonua ko ia, pe teʻeki ke mau aʻu mautolu ki he fonua ko ia ʻoku fai ai ʻa e feʻauhi ko ia ʻa e volipolo, tatau pē fefine mo tangata. Kuo ʻosi ʻulungia pē ʻetau timi ʻa tautolu ia ʻi he malaʻe vakapuna ko ia ʻi Fuaʻamotu. ʻUluaki ko e discipline. ʻE hoi mo e kāinga, ko e mahalo ko e ʻuluaki meʻa eni ʻoku fiemaʻu ke akoʻi ia ʻe kitautolu pea mei ʻapi. ʻO kapau ʻe toe lelei ange ʻa e tuʻunga fakaʻulungaanga ko ia ʻetau fānau, ʻoku ou tui ʻe lava ʻānoa pē ʻetau timi fakafonua ʻo ikuna ʻa e feʻauhi ʻi he taimi ko ē ʻoku tau tūʻuta atu ai, pe te mau tūʻuta atu ai ki he fonua muli. ʻI he taimi kotoa pē ʻoku mau fakahekeheka ai ʻi Fuaʻamotu, ko e taimi ia ʻoku ou sio ai, ʻosi ʻulungia pē ʻetau timi ʻatautolu ia ʻi Fuaʻamotu. ʻAki pē ngaahi ʻulungaanga kehekehe ʻoku hā mai mei heʻetau fānau. Ka ʻoku ou fakamālō, koeʻuhi ko e polokalama ko eni ʻe mamata ki ai he efiafi ni, ʻoku ou fakamālō ki he niʻihi ko eni. ʻOku ʻi ai e foʻi taʻu ko eni ʻe tolu ko ia kuo toki maliu atu, ʻa e ʻasi mai pē mei he ʻulungaanga ko ē ʻetau fānau, ʻa e ʻulungaanga lelei moʻoni ʻoku ʻasi mai ia mei heʻetau fānau ko ia toʻu ko ē ʻoku kei iiki ange. Pea ʻoku ou fiefia, ʻi he taimi ko ia ʻe ava mai ai ʻa e kauʻāfonua, pe ko e border, ke lava folau atu e timi fakafonua, ʻoku ou fakamoʻoni ʻe malava pē he fānau ko ia ʻoku nau kei iiki he taimi ni ʻo faʻu ha timi lelei moʻoni ke folau atu pea mo kimautolu ke fakafofongaʻi e fonua ʻi he taimi ʻe ava ai e border. Koeʻuhi ʻoku ako ʻetau fānau ʻi he ngaahi feʻauhi ko eni ʻoku mau fakahoko, mo e ngaahi feʻauhi ko eni ʻoku mau fakahoko ʻi he ngaahi ʻapiako, ha ʻulungaanga lelei moʻoni ke lava ʻata atu ki tuʻa, ka lava ke maʻu ʻe Tonga ni ha folau lelei ki he ngaahi group sport ko ia ʻoku mau folau atu mo ia. ʻI he taimi lahi, ʻi he folau fakamuimui naʻa ku ʻalu mo e timi volipolo fakafonua ʻa Tonga, tatau pē under 19, pea mo e timi national ki ʻAokalani, Nuʻu Sila, ki ha feʻauhi naʻe fakahoko ai kimuʻa pea mau kau atu ko ia ki he South Pacific Games naʻe fakahoko ʻi Haʻamoa. ʻE ngaahi mātuʻa, ko e taimi eni naʻe sivisiviʻi ai e tuʻunga fakaʻulungaanga ko ē ʻetau fānau, tatau pē mei he taʻu 19 pea mo e national, naʻe ʻikai ke mau maʻu ha folau lelei. Neongo naʻe patiseti lelei naʻe ʻomi kia mautolu ʻe he puleʻanga ke mau folau ʻaki. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, naʻe ʻosi ʻulungia pē ʻetau timi fakafonua ʻi Tonga ni, ʻi Fuaʻamotu, ʻo teʻeki ke fakahoko ʻa e polokalama vaʻinga ia ʻi ʻAokalani. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi ki hono faʻu e fanga kiʻi scholarship ko eni, ke fakaʻaiʻai ʻetau fānau. ʻUluaki, te nau hoko ko ha tangataʻi fonua mo ha fefineʻi fonua lelei ʻi he kahaʻu, pea hao mo malu ʻetau fānau ʻi he ngaahi palopalema ʻoku lolotonga hoko ʻi he taimi ni ki hotau fonua. ʻOku ou fakamālō lahi ki he Palesiteni Kosi Tuku, ko ʻene ʻomi ʻene taimi ke u kaungā vahevahe pea mo ia ʻi he efiafi ni, koeʻuhi ke u lava share atu kiate kimoutolu ha fanga kiʻi meʻa ikiiki ʻe lava hoko ai ʻetau fānau ko ha kahaʻu lelei ʻi he kahaʻu. ʻAki pē ʻenau fakafōtunga ʻi indoor, kae pehē foki ki ʻapiako. Ko e pale ko ia kuo foaki ʻe he Kōmiti Volipolo Fakafonua ʻa Tonga ke foaki e Tūsite kahaʻu fakakātoa ki he ngaahi timi ko eni ʻoku nau kau ki he feʻauhi, pale ua ke ō aʻu ki he pale tolu, tatau pē tamaiki fefine mo e kalasi ua pea mo e kalasi ʻuluaki. ʻOku feʻunga fakakātoa ia mo e paʻanga ʻe 38,000 ʻa e foʻi pale ʻataʻatā pē ki he fānau ko ia, ki he ngaahi timi ko ia te nau ikuna ʻa e feʻauhi. ʻOku ou laveʻi foki ʻoku tokolahi ʻi fale ni ʻa e niʻihi ʻoku nau kau ki he vaʻinga ko eni ʻi indoor. Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Lipe, ʻe hoko pē ʻa e volipolo ko ha moʻuiʻanga ia ʻo ʻetau fānau ʻi he taimi. ʻI he konga fakaʻosi ko ē ʻeku lea te u lave ko ē ki ai, ko e taumuʻa ia ʻa e puleʻanga, ko hono fakaʻaiʻai ʻa e ʻū NIF kotoa pē, pe ko e ʻū kōmiti sport kotoa pē ʻi Tonga ni, ke nau feinga ke fakalakalaka ʻa ʻenau konga kehekehe ʻo e ngaahi ʻelemēniti ʻo e sipoti, ke maʻu moʻui mei ai ha konga lahi ʻo ʻetau fānau ʻi he fonua ko eni ko Tonga. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, kau tauhi fānau, ko hoʻomou tuku taimi ke ʻomi hoʻomou fānau, tatau pē ki ʻapiako, kae pehē foki ki he ngaahi teuteu ko ia, ngaahi kalapu kehekehe ʻoku nau kau mai pē mei ai, ki he ngaahi sipoti, ki he ngaahi timi volipolo kotoa pē ʻoku mou kau ki ai. ʻE ʻi ai pē taimi ʻe hoko e sipoti ia ko e maluʻanga mo e haoʻanga ʻetau fānau, mo e fiefiaʻanga ia, mo e tuʻumālieʻanga ia ʻi he kahaʻu ʻi he fonua ni. ʻO kapau te tau alanima fakataha ke tokoniʻi ʻetau fānau ke fakalakalaka honau talēniti, ha faʻahinga sipoti pē ʻi he fonua ni. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu hoʻomou fie fanongo mai ki he motuʻa ni, koeʻuhi ko e ngaahi palani ngāue ʻoku ʻamanaki ke mau fakahoko pea mo e kōmiti ke toe lelei ange ʻi he kahaʻu, mo toe fiefia ʻetau fānau. ʻOfa pē ke hoko ʻa e volipolo ʻoku mau fokotuʻutuʻu ko ha fiefiaʻanga ia mo ha maluʻanga ia ʻetau fānau. Kae ʻoua naʻa hoko ʻa e volipolo ia ko ha meʻa ia ke toe ʻauhia ʻetau fānau ʻi he ngaahi polokalama, ʻi he ngaahi palopalema ʻoku hoko ʻi hotau fonua ni, kae pehē foki fakamāmani lahi. Ko ia ʻoku ou maʻu ʻofa lahi kiate kimoutolu, fakamālō atu ki he niʻihi naʻa nau fokotuʻutuʻu e polokalama ko eni, ko e polokalama fakaʻofoʻofa eni. Talamonū atu kiate kimoutolu fānau ʻi he feinga ako mo e sikolasipi ʻoku hanga he kau tangata ko eni mo e kau fefine ko eni ʻo fakakahoa kitautolu ʻi he efiafi ni. Fakaʻamu pē ʻe te mou mahuʻingaʻia ai, koeʻuhi ko e faʻahitaʻu ako foʻou ko ia he taʻu foʻou, mo e fokotuʻutuʻu ke hokohoko atu hono fakamahuʻingaʻi e talēniti ko eni ke toe lelei ange ʻi he kahaʻu. ʻOfa atu kiate kimoutolu, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e ngaahi tauhi fānau, kae ʻumaʻā ʻetau fānau. Tau fiefia kotoa pē, tau heni foki pea mo Tēvita. ʻOku ou tui ʻoku siʻi fatongia pē Tēvita mo tō ke aʻu pē pota pea mo kau he fili atu ko ē he timi fakafonua ke ʻalu ʻi Papuleʻanga. ʻOua te maha mo moʻui. Kole pē ke u fakaʻatā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku fai pē ʻetau live stream ko ia he ʻaho ni. ʻOku ou tui ko ʻetau polokalama ko eni ʻoku lolotonga mamata kotoa mai, nautolu kotoa pē ʻi he ope, nautolu kotoa pē kau touna ko ia ʻoku nau tokonia ʻetau timi volipolo, kae ʻumaʻā ʻetau timi netipolo ko ia he efiafi ni. Loto pē ke fakahā ʻeku houngaʻia ki he CEO ko ia ʻa e Liahona Quebec, Sione Vaisa, kae ʻumaʻā e Palesiteni, Talamaʻaki. Pehē foki ki he CEO ko ia ʻa Langakani Vaikopuna, Seini Kaufusi. ʻOku ou tui ko e niʻihi eni ʻoku nau fakahoko ʻa hotau fatongia ko ia ʻi tuʻapuleʻanga, ʻi he ope, ʻi hono penipeni mai ha kau touna, mo nau fakaafeʻi mai ha niʻihi ke nau tokonia kitautolu ko ia kau sipoti ko ia ʻa Liahona. Mahalo ko e kiʻi polokalama ko eni, ʻoku ʻikai ko e toe fakahoko eni e polokalama ki he kau volipolo pea mo e netipolo. ʻOku ou tui ʻoku mana toe pē ha kiʻi foʻi timi ʻe ua pe tolu, ko ʻene ʻosi kotoa ia ē. ʻA ia te mau feinga pē, mo Folole mo Taina kae ʻumaʻā Filipe, ke feinga pē ke ʻosi kimuʻa he Kilisimasi, kuo lava kakato ʻa e niʻihi ko eni, ʻoku mau feinga ke totongi ʻenau ako. Ko ia ʻoku ou loto ke fakahā e houngaʻia moʻoni ki he siʻi ngaahi fāmili ʻi he ope ʻoku nau mamata mai. ʻIkai ko ha meʻa faingofua ke toʻo ha kiʻi sēniti mei honau kato, ke fakahoko ha ngāue fakatauhi ki ha niʻihi ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻe nautolu ʻo ʻiloʻi ʻi he fuʻu taimi faingataʻa ko eni. Ka ʻoku hoko ʻenau tokoni ko ha tāpuaki ia kiate kitautolu mo hotau ngaahi fāmili, ke siʻi toʻo atu ai e kavenga mafasia, tau teuteu Kilisimasi, tau nofo fakakaukau e totongi ako ʻetau fānau, ka ʻoku hoko ʻenau tokoni ko ha meʻa ia ke kiʻi fakamaʻamaʻa atu ʻetau kavenga, ka tau nofo pē ʻo sio tafataha ki ha toe fatongia kehe ange ke fakahoko ʻi hotau ngaahi fāmili. ʻOku ou loto ke u fakahā e houngaʻia, kapau naʻa mou mamata ʻi he uike kuo ʻosi, ʻi he uike ni, ʻi he kiʻi polokalama ʻa e CEO mo e Palesiteni, kae ʻumaʻā e kau admin kotoa pē ʻi he ope. Naʻe fakahoko ʻi ʻAlesona, naʻe fakahoko ʻe he admin ha kiʻi polokalama fakaʻofoʻofa moʻoni. Naʻa tau lava mamata kotoa pē ki ai ki he ope, ki he fakalata mo e fakafiefia ʻenau polokalama hono fakahoko, pea mo hono tānaki ha kiʻi koini ke tokoni mai ke fakahoko ʻaki hotau fatongia ko ia ʻi Tonga ni, mo siʻi tofuhia ʻetau fānau. Mahalo ʻoku mau fakafuofua, ko ʻene kakato ko ia e niʻihi ʻo e ngaahi timi ko eni, mahalo ʻe ofi atu ʻi he 600 ʻa e fānau ako kuo totongi kakato ʻenau ako ʻi he Liahona Quebec. Pea ʻoku mau loto pē ke fakahā ʻemau houngaʻia ki he niʻihi ko ia ʻi he ope. Pau pē te mou fakatokangaʻi hifo ʻi he ngaahi sponsor ko ē ʻoku ʻoatu. Meimei ke sponsor ʻe he tokotaha ia ha foʻi toko tolu, toko nima. ʻO aʻu pē ke sponsor ia ʻe ha tokotaha, ha kiʻi fāmili ʻe taha foʻi toko 25. Pea tau fakakaukau ki ai, ko e 385 ia ʻe 25, kuo toʻo ha kiʻi fāmili ʻi he ope, ke nau tokoni ʻaki ki he polokalama ko eni. Sponsor ʻe ha niʻihi ha toko 10. Kuo tau houngaʻia kotoa ʻi he feilaulau kuo fakahoko he niʻihi ko eni. Mahalo ko au kapau ʻe talamai ke u sponsor ha tokotaha, ʻikai ke u fiu hono feingaʻi ha sponsor. Ka ʻoku ou tui ko e feilaulau ia ʻoku fakahoko he ngaahi fāmili ko eni, ʻoku nau mamata mai ki heʻetau polokalama ko ia ʻi he efiafi ni, mo ʻenau fiefia, ʻoku aʻu ʻenau sēniti ki he kiʻi tokotaha ko ia ʻoku taumuʻa ki ai. Pea ʻoku ou tui mahalo ko e tefito mahuʻinga ia ʻe toe fakahoko ki he polokalama ko eni, ke ʻoatu e konituleki ki he kiʻi tamasiʻi, ke sio hangatonu mai e touna pea mei he ope, ʻoku aʻu e sēniti ko ia ʻoku ne totongi ki he kiʻi tamasiʻi ko ia ʻoku ʻuhinga ki ai. Kapau he ʻikai ke fakahoko ki he polokalama ko eni ke nau sio mai. Mahalo te fufū ʻe au mo Folole mo Taina mo Filipe ha kiʻi sēniti ka ʻikai. Pehē ko eni kuo ʻosi totongi. Tā ko ē teʻeki ai ke totongi ia. Ka mou fakahoko ki he polokalama ko ia he pō ni, ke maʻa pē, ʻoku haʻu pē sēniti, ʻo ʻalu ki he kiʻi tokotaha ko ia, ʻoku totongi ʻaki ʻene ako. Pea ʻoku ou tui e ngaahi mātuʻa. Ko ʻemau fakaʻamu, pea mo e fakaʻamu ko ia e kau touna, pea mo e niʻihi ko ia e kau admin, pea mei he ope, ke tau fakahoko hotau lelei taha, ke tau hanga ʻo langaki e taumuʻa pea mo e talēniti ko ia ʻetau fānau, ke maʻu hanau moʻui. Hangē pē ko e meʻa naʻe talanoa ki ai ʻa Tēvita, ʻoku aʻu pē he taimi ni ʻo maʻu pē moʻui e fānau ʻi he sipoti. Pea ʻoku ou ʻiloʻi pē ko e niʻihi ko eni, ʻetau fānau ko eni he volipolo. Ko eni ko ʻene ava pē pota, ʻosi fili mo toe Tēvita ke mou fakafofongaʻi atu e fonua ki muli. Pea maʻu ai pē moʻui homou fāmili. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito he kiʻi polokalama ko eni. Fakamālō lahi ki he faiako, kia ʻAma, pea mo Metilini. ʻIkai ko ha meʻa faingofua hono teuteu e fānau. Pea ʻoku tau foʻi pē tautolu ʻi ʻapi heʻetau kiʻi fānau toko ua, toko tolu. Pea fēfē ʻa e niʻihi ko eni ʻoku nau tokangaʻi kina, toko 10 ki ʻolunga, ʻi he feingaʻi ke discipline kinautolu, ʻi heʻetau taimi polokalama vaʻinga. Hounga ʻaupito kiate kimautolu, ʻa e feilaulau ʻoku fakahoko ha niʻihi, ke tāpuekina ʻaki ʻa e talēniti ʻetau fānau. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ngaahi mātuʻa. Mou fakahoungaʻi e kiʻi polokalama ko eni he pō ni, mou siʻi lava mai mo homou fānau. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua. Taimi ko eni ko e ngaahi polokalama ʻetau ngaahi fāmili, mo e ngaahi polokalama fakafoʻituitui ʻa kitautolu fiemaʻu, ka koeʻuhi ko ʻetau houngaʻia ko ia he kiʻi polokalama ko eni, tau lava tuʻa ʻo tiaki e ngaahi meʻa kotoa, ka tau haʻu ke fakahoungaʻi e kiʻi polokalama ko eni. Pea ʻoku ou ʻiloʻi ko e fiefia lahi kinautolu kotoa pē he ope, nau mamata mai kiate kimoutolu he efiafi ni. Fakamālō heni kia Valu pea mo Maile, siʻi kei tali kitautolu ʻi he efiafi kotoa pē ʻoku fakahoko e kiʻi polokalama ko eni, ke tau haʻu ai ki hono na falekai. Fakamālō ʻanaua he meʻatokoni fakaʻofoʻofa ʻoku na lava teuteu, ke tau lava siʻi maʻu meʻatokoni ai. Fakamālō foki heni ki he timi ngāue, Folole kae ʻumaʻā Taina pea foki kia Filipi. Ko e tokoni pea mo e poupou, kae ʻumaʻā e ngaahi fokotuʻutuʻu fakaʻofoʻofa ʻoku nau lava palani ke fakahoko. Pea ʻoku mau ʻamanaki atu pē ki he ngaahi polokalama te tau lava fakahoko. Pea mo e Liahona Give Back, ʻe toe lelei ange ai ke tokonia kitautolu, kae ʻumaʻā ʻetau fānau honau ngaahi talēniti. ʻOfa atu kiate kimoutolu, fakatauange ke hanga ʻe he Tamai Hēvani ʻo fai tāpuekina kimoutolu, tau maʻu ha Kilisimasi fiefia ʻi he taʻu ni, pea pehē foki ke tau maʻu ha taʻu foʻou monūʻia. Pehē pē ki he lea ʻoku fakahoko ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Te anga te ua ko e tuku fakamālō mo fakafetaʻi ki he ʻAfio. Ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻoku ke fakakoloa kimautolu. ʻO lava ʻo aʻusia e momeniti ko eni koeʻuhi ko ha polokalama ni palani mo fokotuʻutuʻu ke fakahoko. Pea kuo lava lelei ia. ʻOku mau houngaʻia. Ko e ngaahi tāpuaki ko ia ʻoku ke fakakoloa ʻaki ʻa e palesiteni, kau maʻu lakanga, mo e kau mēmipa kotoa pē ʻa e Liahona Give Back, pea mo kinautolu hono kotoa pē ʻoku nau fai e feilaulau ʻi he efiafi ni koeʻuhi ko e mau fānau. Mau kole ʻa e Laumālie ke fai tāpuekina makehe ange kinautolu. Foaki ha ivi pea mo ha mālohi, pea fakafonu ʻenau ngaahi ʻai angameʻa koeʻuhi ko e ʻofa ʻoku nau fai. Muʻa ke kei muʻomuʻa ʻa e ʻAfiona, taki fono, ngaahi palani mo e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē ki he kahaʻu. Tāpuekina makehe ange ʻemau fānau, ke nau lava ʻo ongo, pea ke nau ngāueʻi ʻa e talēniti ʻoku nau maʻu, pea fakahā ʻenau houngaʻia ʻi hono tānaki ha ngaahi talēniti pea mo honau kahaʻu. ʻAve hao kimautolu, ʻemau ngaahi fautuaʻanga, ʻa ia ʻemau fakafoʻou ʻaho ʻapongipongi na pea mo e ngaahi fatongia ke tau kau pē pea mo e ʻAfiona. Maluʻi ʻemau moʻui pea mei he ngaahi faingataʻa kotoa pē. Ke kei fai hono fakamalumalu ʻa kimautolu. ʻOku ʻikai te mau fiu he tangi moʻui ki hoʻo ʻAfio, he ko koe ʻoku ke mafeia e meʻa hono kotoa pē. Ngaahi fokotuʻutuʻu ʻoku mau fai, ngaahi tāpuaki ʻoku ke finangalo ke mau maʻu, tuku ke mau maʻu ia ʻo fakatatau pea mo ho finangalo. ʻOku kole fakamolemole ʻi heʻemau ngaahi vaivai, ʻo lotu pē mo hū mau fai ʻa e māʻulalo. Mei he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.